Asidlele mali swasebenzeni imali. Asidlele mali swasebenzeni futhi. Bisuka nemali eningi. Hey, Dwan. Hey, nansi manje lento bengixakile. Intwana nansi lo besiqale phezulu. Intwana? La weka lo besibhidisile sixakile mase ngayenza kanjani? Yo, ntwana. Uyijonge manje uzondangakhabeke kusena. Yo, avuka unqina yona ufunda. Hayi-ke mayibambane khona ntwana kanjalo manje. Hayi. Nazo bengifunda. Njengamajida phala, njengamqhamu milana, uyabo. Hayi, ungaya scheme. Awunayo Ungaya scheme izobambana ngomso exam. Hayi, scheme, emba le mbijana ndiyazi nisabangela sinohlangana la. Akho we. Sizobele nencwadi ke ubambe solo ngamandla scheme. Sure. Hey mfundini, ngizadlala igame apha ndizipholele ngegame. Hayi ndiyabona, sikiphane siyabhala masisana. Oh, kanene siyabhala ngomso. Hey mfundini, hayi ndidikwe nokufunda ezincwadi. Ya. Kunini ndifunda mfundini, le nto lena ingeni tu enhloko ngondifundayo, ndiyafunda kuphela ingeni enhloko. Ayisendibona ephepheni kusasa mntu. Ya. Angcono wona xa ufundile no neshasha. Zakuthathelela nqa uthixo nokunceda ozincedayo. Lo mfethu nje ezinceda apha endlini. Emfundini awunothi kuufunda le nto ndiyenzayo ngoba konenye ndiyaziyo ngoku. Ngoba ungandibuza nokwazi nenye ndizobhala ntoni ngomso. Hayi olazi igama lakho nqa. Hayi boteji igama lam ndiyalazi mfundini ngisho ukuthini kaloku awuzibuzwa igama lam kula test. Hayibo. Fethu ubhala igama lakho. Ukwelele ube nithi nje nayo question lekubufika ubhale ukwele ngaphansi ube nithi umsebenzi ngakho ungahlabi oko into xa ungayazi ungazibonisi ukuthi uyazi xa sewubhalile wa wrong ungabisashit uyeke nje kanjalo nokube wrong as long inithi zakubolekiswa lonto Ndiyozongafumana imarks ngalonto telling you hayi bodenja mfethu salela yo hayi ngisho ukuthi ngivele mos ngizofumana imark ngomso ungazihluphi nje xa ube wrong mhlawumbe ubhale umzekelo ubhale invisible instead of difference yabo yo miyeke la invisible bra miyeke cause walungwashito umsebenzi wakho bemdala uqale uposte imarks zobuninzi zeneatness kumsebenzi wakho uphinde uposte ezizalento yabo yo hayi ngizoyithola imark ngomso nakanjani nje jonga into mandiyenze mandivele ndihambe ndiyopractice neatness ndenza umsebenzi wami ndipractice ukwenza umsebenzi neat kwenzeka uba ngomso ndifumane imark one time boy yabona nami ngiyamasha mandivele ndihambe mfethu ngoba uyabona danger mfethu kudala ndifunda lento ayingeni apha engqondweni mfethu ayingeni tu hayi mandivele ndihambe ndiyopractice neatness ngomso xa ndifike ku-exam ndenza umsebenzi wami neat sogqiba ndiyasubmit platinum eqaleni sogqiba ndiyasubmit iphepha lethu siqala ukufunda i-instruction wenza sure uba uyaliva yonke into egama lakho khona i-question esi-compulsory wenza sure ukhetha le question uyivale ungayikhethi guys i-question oqonda iza kubulala iza kucheza amandla yenza sure nge-question ozoqine ngayo le question iyikhethini akho nto ixabanisayo ke akho nto ilisayo umntu ugqiba kwakhe uthandazela uthetha nothixo wakhe uthandazela loo nto uyenzayo wethu ndlela inqulanga uthixo wakho akho nto izosixabanisa singaqalisa kodwa ubhala xa nisho nge-instruction asikopiselani guys wenze sure uyafunda i-question before ubhala iza kusichana loo nto ekugqibeleni yokubhala ungafundanisanga i-question kakuhle nalapho kakuhle nje
Sibhala into eklini ebonakalayo guys. Siyafumaneka ii-marks ke tana kuloo nto le. Nayibona ingathi indlalo. Ntoni lena nqinela kubhala? Guys, must be serious man. Guys, when you're talking about iPhone masicile asikopi. Njengoba ke umthetho esithi siyamsusa u-50%. Akho nto iza kuxabanisa nalapho. Ungasubmit iphepha lakho phaya. Hayi akutsho mna ngumthetho, akho nto ndizoyenza. Akho nto ndizoyenza. Ngixolela abantu. Ixesha guys nilijonge. Yeah. I was a personal woman unando kwinvigilate, am I right? Thathu 50%. Umuntu kanti mina ngizopasa njani? Intwana yami nje. Ntwana. Hayibo. Intwana kutheni aseyanje namhlanje? Manje ngibulisa isikhiphani bithi hayi, sikhiphani. Yo. Kumnqubuya khona kule ndawo yakho yakuzama intontoni yakho kwabhala kwindoni kwibhala pha. Yo, hayi lo ntwana mandiyigabazile lawe ndiyibethile nona indaba udlala. Bonke ndiyazileave. Kaloku nina nikhangise naphuma pha nina ngapha nge-20 minutes. And futhi wena ungathathelwe nefoni. Sikhiphani ngifuna wena ke. Khona ngipani ngintoni nawe onihlambalala pha ndiyakucela kakuhle phakathi kwabantu. Sengiyacela ezinto endingaba nayo njilongo zibasharing caring kuwe question 2. Oh, ntwana usho platinum. Platinum lo kana. Indolo mina ngithela ngapha nje sina question 2 wena uthi platinum. Uphela lo platinum ngathi uphi lo platinum? Ndiyotshela abantu baniphethe platinum nanganyime. Ntwana manje lo platinum udala ndofuna nama ndiwazi yethu. Ndiyithetha kale nto ntwana masifunda platinum kuba isolution ikhona pha. Wena wakhetha ukuhamba ekumilana chomi yakho. Lo pheka wena namhlanje. Andike I'm not ready for uba ngale ndingatya inhlanzi engahle enengaske nebhodi ungalishaya njengala exam. Hayi ntwana khuleka ne akho ngizopheka ndi-active kakhulu namhlanje zopheka. Pheka lo platinum. Shaya lo platinum. Ufanele udakasuku namhlanje. Dakasuku? Sakufaka question 2. There's no platinum. Ingabula question 2, page 65.